Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d les salés au four. Ad wen-d-mleɣ isufar urekti. Umbeɛd ad nuɣal à la farce. Ad zwireɣ daki, arekti teḥwiǧem tlata lkisan-agi n lfarina. Ad teḥwiǧem nnefṣ n lkas uyefk tiède. Iɣer ad ternum yiwet n tejɣelt-agi n la levure, yiwet n sskeṛ. Iwakken ad ten-ǧǧeɣ ad cuffen cwiṭ. Akka. Yak cwiṭ n lemleḥ. Atan ǧǧiɣ 5 minutes, la levure-nni tcuf. Ad tt-id-smireɣ. Ad t-rwiɣ akka. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Ad t-slexseɣ daɣen s waman yeḥman. Tiède, mačči aman tiède. Ilaq ara ad ilin, la pâte ad tili d taleqqaqt. Am la pâte n lemsemmen. Atan tura jemɛeɣ-tt irkel. Ad tt-id-ddmeɣ daki ad tt-rriɣ cwiṭ. Parce que ilaq ad tt-neg cwiṭ akka. Azal n 2-3 minutes. Tura ad tdehnem cwiṭaḥ la boule-agi s zzit, iwakken ur tettɣar ara. Mbeɛd ad tt-tɣummem, ad tt-ǧǧeɣ akkaki, ad ters, la pâte bien sûr, ilaq ad ters. Sima ad uɣaleɣ à la farce. Ad teddmem cwiṭ n zzit, yak ad tgezmem yiwet n tebṣelt tameqqrant. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n ticcert i xedmeɣ s lkesber, ad wen-serseɣ le lien-ines. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Cwiṭ kan axaṭer ad s-d-rnuɣ azemmur. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ ifelfel aberkan. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ n tebwaṭ-nni n champignons. Atan azal n 100 grammes uzemmur, ad s-ternum, ad tebḍum akkaki en petits morceaux. Tura mbeɛd la farce, kul wacu i yebɣa ad yuqem deg-s. Chacun son goût. Ad s-d-rnuɣ cwiya n lmeɛdnus. Mɣas-d lmeɛdnus. Tura atan yewwa kullec. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tebwaṭ n ṭun. Yiwet n nnefṣ. Ad tt-rwiɣ yakk akka. Ṭun ur yettewwa ara. Ad ssenseɣ afernu. Ad ǧǧeɣ la farce-agi tura ad tismiḍ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ ufrumaj. Ad yefsi deg-s. Atan le fromage fondant-nni. Ad s-d-uqmeɣ azal n 100 grammes. Ad yefsi daki yid-s. Skud yeḥma. Tura la farce ad tent-tewjed. Ad uɣaleɣ la pâte. Sefsiɣ-d daki yiwet n tejɣelt n wudi. Ad s-d-rnuɣ zzit. Yesɛelliɣ arekti-yaki. Akka. Ad ten-rwiɣ di sin. Atan, tura aql-i rwiɣ-ten. Ad ddmeɣ arekti-n daki. Atan tcuf cwiya. Ad dehneɣ afus-iw. Ad dehneɣ daɣen cwiṭ anida ggeɣ akka. Ad tt-bḍuɣ akka. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen tuqem, ad ters cwiṭ. Ad tent-ɣummeɣ s plastique. Ad bduɣ ad d-lliɣ la pâte-agi. Ilaq ad teǧǧem ad ters, iwakken ad tishil i tulya. Ad tellim akka kan lemsemmen. Dehneɣ s zzit-agi akked wudi. Ad tt-id-xedmeɣ akka, ad tt-ǧǧeɣ ad ters. Parce que ur telli ara. Ad tent-id-lliɣ yakk tura akkaki. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer tmezwarut. Ad tt-afeɣ ters. Ilaq ad tent-lliɣ yakk akkaki. Atan ǧǧiɣ-tent rsent cwiya. Ad dehneɣ le plan de travail-inu. Ad tent-lliɣ yakk akka. Ad telliḍ akka kan lemsemmen. Ad teddzeḍ yakk iran-is, iwakken ur tteffɣen ara d izuranen. Ad tebduḍ akka f ṛebɛa. Akka, ad s-ternu syagi, akkagi. Akka, ad ddmeɣ la farce. La farce semmeḍ. Ad tt-id-serseɣ akka. Ad tt-id-ddmeɣ akka. Akka. Ad tt-id-tezziḍ akkaki. Am lburak. Ad tent-tserseḍ di sniwa. Sniwa. Ad s-tuqmeḍ papier. Papier-nni ur nessenṭaḍ ara. Papier cuisson. Akka. Akka. Ad tent-tserseḍ yakk ta ɣer ta. Voilà. D ayen isehlen, ur weɛrent ara i lxedma. Ad tt-id-telliḍ akkaki. Akka. Akka. Attan tura. Ad tent-serseɣ ad tent-kfuɣ yakul. Ad tent-id-zekneɣ mbeɛd di sniwa. Tura aql-i kfiɣ-tent. Ad terẓem daki yiwet n tmellalt. Ad as-ternum cwiṭ uyefk. Akka. Yakk ad teddmem, ma tesɛam sandwich. Akka. Ad t-rwiɣ mliḥ tura. Ad teddmem apansu. Ad tdehnem yakk sufella-is. Ad dehneɣ taki. Ffɣent-iyi-d aṭas i timellalin, ɛerqeɣ, ilaq ad tuqmem yiwen ufareẓ n tmellalt, mačči tamellalt complète, akked cwiṭ uyefk, iwakken ad ffɣent akka tiwraɣin. Mbeɛd ma kfuɣ akken s tmellalin, ad tzuzreḍ ǧelǧlan akked ssanuǧ sufella. Atan tura uqmeɣ-asent irkel, ad tent-rreɣ, lfur atan yeḥma, ad wwent ukessar, mi wwant ukessar, ad sent-carreɣ usawen. Atenti tura wwant, kkseɣ-tent-id, ad tent-ǧǧeɣ cwiṭaḥ ad ismiḍent, iwakken ad wen-d-bḍuɣ yiwet. Atenti tura, ssarameɣ ad kent-ɛeǧbent les salés-agi, ata xfifit, bninit, ḥemmlen-ten yakk medden, ama d les jeunes, ama d imeqqranen. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, uqmet-iyi j'aime, abonnez s Aniwel n Sisi. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.